İman noob. Ey kaş, kaş. Ey koşayın. Ey tufo yakınlama koşayın. Ur ur ur. Ayağım, ayağım simi kaldı noob. Kutkar. Ey noob. Neni yaktı? Ey türünü ne yok bütkeni? Geçiyor ki başıt bul git. Ey noob kaş, kaş. Noob koşayın. Kaş. Kur koydu bizi. Kaş noob. Kozgal, tez kozgal. Artımıza gelatır kovanlar. Nubanlar köpüp ketti, kaş. Давай, кішкен демал бай, шош жерде, ема? Болды. Йоқтайм. Е, мынау не тағы? Ек, ловушка ғой, кірме. Ой. Ну, басын жасайма, не үшін кірдің бұл жаққа? Бұтына тұш қойыпсың ғой сен, ё-май-ё. Е, бәсе, бағанын мен ұйықтап отырсам, не шашбады, не шашбады деп қоймай. Атанат кетті ғой. Нуп. Мына нуп дейтін жатпайды екен. Қайда кетіп қалған? Ту, енді қайтадан нупты іздеймін ба? Екінші этажда ма? Нуп. Аға қаяқта? Аға? Нуп. Так, подвалды қарайшы, подвалда емес па? Аға қамап қойған жоқ па нупты? Жоқ, ешкім жоқ. А-а, ешкім жоқ. Так, онда екінші этажға қарап көрейін. Нуп. Аға? Ей, светтің бәрі өшіп тұр ғой. Түсінбедім. Сонда кетіп қалған ба екеуі? Әлде аға, жаман нәрсе істеп қойды ма? Барып далаға шығып көрейін онда. Так, мына нуп қақта. Ей! Ей, нуп! Не істеушің? Ей, қожайын! Ей, тупой нуп, не істеушің? Не мынау? Ей, ешкім не ескісің ау, ей! Қаш, қаш! Қаш, ей! Ей, құр кет, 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 құр бар! Кет, чу, кет, чу! Рахмет, қожайын. Чу, кет әрі. Е, Қуасманов, не істейсің яқты? Е, далаға шыққан ғой, елте тұрған ғой. Сен далаға шыққан. Ой, сен де бір елте тұра берді кесті, сен есіңде ме бұрында дейтін? Менің бас киімді киіп, мен емді білесің бе, қашып едің ғой сайдан көзің көрмей. Дәл сол сияқты қаштың ғой. Мә, ну, шош кеттім ғой, ёмайы. Қақтан ау? Қайда қашып кетті? Ой, кетсе құрсын, ёмайы. Кімдік екен білмейсің бе? Білмеймін ғой, ана жақта жайғалып жүр. Аға қаяқта? Аға қаяқта? Аған тұрсам, тұрсам аға жоқ, сен қорқырып ұйқыны ұрлап жатсың ғой. Ай, нуп. Ей, келесі жолы яма ерте тұрма. Мені күт, или мені оятып бірақ тұр. Айтпесе мен сені уже қорқатын болдым, бар ғой, кетіп қала береді, кетіп қала бересің қайта-қайта. Қорқам мен келесізде. Так, аға қаяқта енді? Мә, неқта дейтін балықтар жоқ ғой. Нан қара, сазандарды қара, ё-майо. Рибалка. Балықтар жоқ ояқта бүкіл. Базар жоқ. Балық аулаймыз ба? Қармақ бар ма? Е, мош ағаның шығар, мош ағаның өсіп жүрген балықтар шығар. Көрін берші давай. Не мына қолындағы? Картошка. Картошка жемейді ғой, тупойсың ба? Қақтың көрін балықтың картошка жемейді. Бар енді тиіріп ал. Или жата берсін. А жоқ, келіп алам. Ой, нубай. Ей, нуб. Айтпақшы, ей, нуб. Ей, жазылып кетіпсің ғой кәдімгідей. Мен де жазылып кеттім, жараларымыз кетіпті ғой. Мә, кешегі жақпамай көмектескен сияқты ғой бізге, иә? Иә, жақпамай күшті ғой деймін. Бірақ түн мен денемді қыздырып атты ғой. Е, дұрыс сол, негізі қыздырған дұрыс. Аға қаяқта енді? Ой, ағаның үйден өздік бөлек те жүр. Жүр онда, жүрші. Үйдің ішін көрейікші жақсылап тұрып. Ей, тупой, баспа. Жап есікті. Бірнәрсе кіріп кетсе сосын жаман болады. Еш дым байқты. Так, мынау не тағы да? Мынау не записка? Ей, қарасайшы, нуп. Мына записканы көріп тұрсың ба? Е, әшейін картинка шығар, кетші. Қайырлы таң. Мен ағаш шабуға кетіп қалдым. Үйге қараңдар. Ішінеден кейін келемін дейді. Нуп. Е, қожайын. Аға кетіп қапты. Міне оқып қара, өзің оқып қара. Аға кетіп қапты. Ей, не оқуатсың сен? Е, вообщем, келем деп тұр, жүр даланы көлікте кеп қалған шығар уже. Ей, нуп, сен қалай қалай оқисың? Мен сені бүйтіп оқиды деп ойламаппын. Жүр далаға шығайық онда. Хотя бы таза ауа жұтып қайтайық, жүр. Аға да қазір келіп қалар. Қай жақта аға? Ей, міне ағаның өзі келді ғой. Аға, бар, күтіп ал. Күтіп ал, бар. Ей, қаяқтан келесің? Ей, дұрыстап сөйлесейші сіз деп. Ассалаумалейкум, қалыңыз қалай аға? Ей, қаяқтан келесіз?
Эй, нуп, отырш жерінші, баршы неқа, өзім сөз. Аға сол, енді ағаш жауап дұрыс-дұрыс, енді тіршілік дейсі қой. Жүріңіз егіңіз онда. Сол, кеттік. Біз тұрсақ, үйден кет қапсыз. Е, сол. Эй, нуп, басын жасайма сенің. Енді, яй, бала ғой енді. Кішкене, сондай әдеттер бар, ренжімеңіз. Я, о, сөйт. Дұрыс-дұрыс. Енді. Э, болды ит. Тыныш отыршы. Бар, бар, төбеге бар, бар. Қарын ашып кетті. Қарын ашып кетті. Қарын ашып ма? Иә, а, иә, мен де қарын ашты айтпақшы. Аға, ренжімесеңіз, тамақ бар ма? Жоқ, тамақ. Ей, тупойсың ба, ақтармасы іші. Не ақтарып отырсың? Біреудің нәрсе, ей, тупой, мусор қарап отқан несі, қарама. Ана, мусор. Жүрші, екінші этажға бар, мультигіңді қара, бірнәрсе отқан шығар. Аға, бізге тамақ істейсіз ба, аға? Қақтасын? А, все, все, все. Не болып отыр? Томми Джерри. О, сен любимый мультигің емес па? Үмет шыққан, мен сен анаушың ғой, басың дук-дук-дук-дук көріліп отыр. Дұрыстап сөйле. Давай, басқасын қойшы. Не мультик бар өзі? Так, ой, өшіп жатырмын ғой мен. Ей, сындырдың ба телевизорды? А, жоқ. О, Томми Джерри отыр. Басқа мультик бар ма? Көрші. Башқа мультик жоқ қой? Жоқ па? Ох! Ойбай, не істеп отыр мыналар? Айбай! Қарамай! Қарама, қарама сенде! Саған болмайды ғой, қарауға өшір телевизорды, өшір! Ой, нуп! О, аға, микроволновкада біраз жылдап отыр ғой, деме? Иә. Жүр, жүр! Жүр бол төбеге. Отыр, дастарханға отыр. Сет жағай. Отыр кел. О, ням, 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 ням. О! Я қышық отырып аппын ғой, айтпайсың ба? Кел. Отыр аға да келіп қалды міне. Балалар, мінекей тамақтарың дайын болды. Тап бір сарып қойыңшы не аға. О. О, тарелке. Ням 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 ням. Ей, жабайланбасы ше, тоқтасы ше, үлкен басты көріп қой, тупой. Ням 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 ням. Енді аға ренжімеңіз енді. Ондай бала ғой енді. Е, тағы бол міне. Әкел. Мә, су іш жер. Мә, шен жен ана. Әкем, мен жеймін әкел. Әкесің маған? Мә, шу білші. Мә, мә, мә. Эх, балалар, эх, балалар. Уф. Аға, өзіңіз атыңыз кім болды өзі? Таныстырмадыңыз ғой сіз бізді, бізге. Менің атымды айтасың? Енді кішкене, кішкене қызық қой енді. Атыңыз кім болады? Бәке дейсің бе? Бәке дей беріңдер, бәке деп айта беріңдер. Бәке? Атыңа қиын. Ну, өзіңіз қақтан шықтыңыз вообще? Сол өз жағыңызды айтып кетсеңізші. Мен осы маңда тұрамын, мен баяғыдан бері осы атадан мұра болып келе жатқан үй, осы жерде тұрамыз. Дұрыс, дұрыс. Балаларым болған, олар қазір жоқ. А, өкінішті, өкінішті. Е, екеуің паду шамаң айтып отырсыңдар ғой. Ей, нуп, тыныш отыр. Сол онда аға. Рахмет. Тойдыңдар ма? Иә, тойдық. Телевизор көріңдер. Телевизор? Мен әлі жинастырып беремін. Демалып аламыз ба? Иә. Е, мынау әлі отыр ғой. Мен қаламаймын. Келе, пока телевизор қарай тұрайық. Не істейміз аға? Кешке жақын бүгін не істейміз өзі? Бүгін бүгін сіздерге орманға апарайын да. Орманға? Көңіл көтеріп, иә. Орманда не қызық бар? Қаншада барамыз? Сағатқа нешелерде? Көресіңдер сосын. Бір кешке таман бар екен. А, кешке таман? А, жақсы, жақсы. Қызықты болады. Аха, жақсы. Жүре, ну, бұған дейін жүр. Көре тұрайық осы отырып. Е, мына екеуі бір нәрсені қайталай береді. Ауыстыршы бар, қайтара Томми Джерри керек, ауыстыршы. Томми Джерри, Томми Джерри. Пульт ұстапты. Мә, мына телевизор дейтін. О, молодец. Все, давай енді қарап отырайық телевизорды. Ой, аға не болып қалды? Бәке. Қайда? Дала шығамыз. Далаға? Е, орманға шығам ғой. Жүріңдер. А, сіз айтып едіңіз орманға деп, иә? Жүр, жүр, жүр. Иә, иә, жүр, жүр, жүр. О. Так, сен нуп, түсе берші астыға. Ой. Бар, бар, түс, деді ғой, түс. Түсе берші бір. Аха. Рамазан. Айтып едіңіз. Қазір орманда қауіп төнуі мүмкін, сондықтан да мінекей саған мылтық. Мылтық? Аюлар жүре ма не? Айлар, білмеймін, неше түрлі адамдар түседі ғой. А. Сондықтан да
Абай болгой тиз кой, аха, сөзүнүктү сүктү. Тиңдер, тиңдер, тиңдер. Эй, ичтен кожайын. Түс болду, ишне, ишне. Же маган бир нерсе айтты. Бир нерсе айтты маган, не болду? Иштейбиз энди. Ай, бу, дала тас караңгы кой. Мэ, коркунучту экен кимди. Кеттик. Колуңузда не факел ма? Энди. Караңгы. Жүнүс, жүнүс. Ос бича дейсиң го. Так. Кеттик. Жүнүс. Мэ, мына балыктарды кара сазанды өртсүн ба? Абайла суга түшүп кетти. Мен картошка билгем содан да өбөк кеткен го. Ай, нуб. Айтпайтын жок сенин бар го. Э. Бирес тур го. Эй, буга түшүп кетти элик. Ара жүр го. Абайла ара шага алмасын, нино? Эй, пш пш пш. Киберге. Рамазан. А, мен келем. Көтөр. Барда мынаны ат түшүр. Ат дейсиз ба? Не үчүн? Э? Не мен атты? Жо, жо, атпайм мен. Ондай. Эй, беш, мен аташ, мен аташ. Кума, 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 ну, кума. Атайш. Жо, может оны сосын содан кийин калдырабыз. Кайтып барган кезде ма? Жаксы жүндөр. Я, айтпайсы аткан кеп турган жок мен просто, барбы? Актасыз, а, аны. Жүр бол түз калып кет, калып кетпе, калып кетпе, жүр. Аламда. Так, бул эмне жер тагы? Эмне? Орман го мына. Ай, бой, орман басталды. Абайла, абайла. Так, мылтыгымды колума алайын. Айтпайсы азыр алдымыздан бир нерселер чыкпаса? Жоо, абайлаш, мен атып жатмыш, түшмүш алтынан. Артты карап жүрүм. Келдик. Бул эмне жер тагы? Эмне? Каз күтө туруңдар. Так. Оо. Уже жыл болуп атыр, дала суугу кичкене болсун. Ал энди коркунучтуу эмес да? Коркунучтуу эмес, нормалдуу кичкене адам болуп калдым эр дейтин. Жап-жарык, эч ким жок баякта, эч ким келмей ма орманнан? Жок, эч ким келмейт, коркпаңдар. Ал эмне үчүн алып келдиңиз бул жакка бизди? Ал энди эң соңдор ба, душевно. А, душевно? Ну, бизде энди катдок. Эй, нуп, отсайшы орнунда. Ат түрөм азыр. О, нам-нам-нам-нам. Эй, нуп. Так, курлуп жеймиш. Так. Давай мен бастайын. Айтып өрмиз. Коркунучту эңгемелерден коркпайсыңдар ма? Жок. Коркпаймын. Эй, кожайын, кол кадап. Не айтсыңыз деп тур. Айтып өрмиз, давай бастаңыз. Давай, силерге бул шынайы окуя да? Эч ким айткан жүрмөңдөр. Жаксы. Осы менин үйүм маңайында бар го. Бир немелерди көрдүм андай. Эки басты шайтандарды көрдүм ши. Ол сумурай. Малгын менин үйүмө келе жатты. Ал мен аны билген жокмун. Менин жалгыз балам сыртта ойноп жаткан эди. Сол сумурай келип, баламды өлтүрүп кетти. Мен баламдын айкалаган даусун эстип, сыртка чыктым. Сол сәтте эки басты шайтанды көрдүм. Мен өзімнің баламның қасында болмағаныма қатты өкіндім. Эх, міне осылай, осындай оқиғам болды, содан бері жалғыз қалдым. Мә, иманды болсын бәке. Достар, бұл сериалды біз сіздер үшін мандат ерімізді төгіп түсірген болатынбыз. Егер де келесі бөлім тез шықсын десеңдер лайктарыңды басып арнаға тіркеліп қалу, кочик басуды ұмытпаңдар. Көргендеріңізге көп рахмет.